Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана суна цхьа хӀума дийцалур дара. ЙогӀу аьлча, вай къам Ӏарбошна юкъе тахана хӀун хӀуманца гӀардаьлла ду. Даим нохчий Ӏарбошна муха бойзина бу, къонахий бу аьлла бойзина бу, доьналла долуш нах бу аьлла бойзина бу, бусулба нах бу аьлла бойзина бу. Амма тӀаьххьара хенахь, хӀокху тӀаьххьара шерашкахь вай зудаберашца гӀардевлла ду-кх вай. Муха эр ду и? Вай йоӀарий хаза хиларца гӀардевлла ду вай. Ӏарбоша хӀун дина? Ӏарбоша цхьа хӀума юкъадаьккхина. Цара интернет чохь нохчийн зудаберашийн сурташ гул а деш, царехь группаш а еш, цул тӀаьхьа цара хӀун до? Нохчийчохь организаци ю баха цара. Ӏарбошка нохчийн зудабераш маре оьгӀуьйтуш организаци ю и. И муха ду, цхьа брачный агентство йолуш санна, Ӏарбо ван а вогӀий, Ӏарбочо шена иштта зуда ялае лаьара Нохчийчуьра олу оцу агентствехь, тӀаккха оцу агентствос иштта Ӏарбочуьнга маре яла лууш йолу нохчийн йоӀ кара а йой, и йоӀ цуьнга маре а лой, и Ӏарбо юхавоьду аьлла, иштта цхьа гӀараяьлла, я ма яц и агентство, я хилла а яц и, амма Ӏарбоша юкъадаьккхина хӀума ду и, иза харц хӀума ду и, цхьа шеко йоцуш. Делахь чӀогӀа гӀардаьлла ду иза. Хьовсалаш, интернет чохь хӀинца шишан аьлла Ӏарбо маттахь, Чечня бохург ду-кх и, шишан аьлла чу язйича, шишан аьлла чу язйича, шишан аьлла. ХьагӀучу дерш цхьа жима Ӏийна зудабераш ду. ХӀокхехь цхьа йоӀ ю, الشيشان أجمل دولة إسلامية في العالم. ХӀокхехь أجمل وأحدث أزياء إسلامية في الشيشان, нохчийн, хӀун яра, духарш дуьйцуш бу хӀокхехь. ХӀорш инзаре просмотраш йолуш хуьлу. ХӀинца хӀун боху, хӀокхехь цхьа супермаркет ю боху, хӀара йоӀ йолуш видео ю. КӀелахь яздина комментарий ю, название ю, супермаркет. Чу йоӀ вогӀуш, зуда ялийна воцуш чу йоӀ волу, ара вогӀуш уже зуда а ялийна ара волу аьлла. Супермаркет ю баха. ХӀокхехь къамел деш, яздина долу описание видео муха ю, хӀара йоӀ, бакъ дац шуна, бакъ дац, цхьа а йоӀ дуьйцуш ду къамел, кхин къамел ду. Делахь Ӏарбоша муха дина, хӀара йоӀ как будто бы директор ю баха, хӀара йоӀ директор ю баха, организаци директор ю баха, хӀара йоӀ, вай, да, саг мучу вайхта шу. ХӀара йоӀ директор ю баха организаци, и брачное агентство. شاهد مديرة مكاتب الزواج في الشيشان تدعو الشباب إلى زيارة الشيشان. Описание муха ю, смотри, хӀара директор ю баха оцу брачное агентство, которое зовёт молодёжь, то есть Ӏарбошка обращение ю хӀара, молодёжь зовёт баха для посещения Чечни, то есть шайн зударий бахка баха. ХӀокху видеой хьовсал 1 419 000 просмотр ю цунна. Оцу йоӀа дуьйцуш долу кхин къамел ду. Девочки, привет! Мы на директорской встрече. Слово передаю бриллиантовому директору Гирсане Магомадовой. Девочки, всем привет! Очень рада с вами пообщаться. КӀелахь яздина Ӏарбоша хӀун ду: أهلا بكم جميعا وشكرا لصديقتي لاهتمامها بالموضوع. Вообще кхин хӀума ду, описание кхин хӀума ду, хӀун боху, типа, как будто бы цу деш долу къамелан перевод еш бу уьш, амма перевод вообще-то цу дуьйцург, хӀинца хьовсалаш, перевод муха ю, шун деза баха, нохчийн зударий бахкор деза, и Дала мукъалахь, дика, и хир ю баха, результат хир ю баха шу поискашан, нохчийн зудабераш, в общем, иштта, короче, описание, субтитраш ю-кх цо йинарг. Субтитраш тӀехь как будто бы Ӏарбой берашка хьадуьйла шаьш, короче, гӀо дийр ду шуна, иштта нохчийн йоӀ карор ю баха. Через запись. Девочки, мы сегодня на директорской встрече. Это просто море позитива, море мотивации. ХӀинца шуна ма-гарра, оцу йоӀа юьйцуш вообще кхин хӀума ду, кхин хӀума ду, амма цара хӀун дина, кӀелахь субтитраш йина, Субтитраш как будто бы Ӏарбошка маре, нохчийн йоӀарий маре бига буьйлу бохуш субтитраш йина. КхидӀа хьовсуш, иштта видеош хӀоккхехь, хӀара йоӀ ю, хьовсал, аса йоӀ бала бац, амма просмотраш хьовсал, 3 миллиона 480 тысяч. Иштта просмотраш цӀа а хилла яц. ХӀокхо хӀун боху: «شيشانية، أقسم بالله من أجمل ما رأت عيني، تتحدى جميلات الكون». Ну, хӀокхо цхьа хӀума ца боху, просто дуьнен тӀехь шена гина уггар хаза йоӀ ю боху и йоӀ. Ӏарбочо чукхуьссина, дуьнен тӀехь цул хаза йоӀ ца гина аьлла. КӀелахь, Ӏарбо буссийна цӀе хьаллеттарал 2400 с чем-то комментариев. ЙоӀ гойту ца лаьа суна, амма цхьа нохчийн йоӀ хир ю-кх и. Цхьа нохчийн йоӀ ю просто шен лелаш, шен Инстаграм чу кхуьссина сурташ, видеош, видео ю цу Инстаграм чу кхуьссина. Вай обсуждать беш бу кхузахь тӀе таьӀна, о, машааллах, вай сийна цӀе. Короче, хьаллетта-кх цу нехан дац, къаьхьа де ду-кх цара кху 2000 комментариев, Ӏарбой ву шуна, мел верг язош верг. Цул тӀаьхьа кхин хьовсал, кхин видеош. ХӀокху видео оццул дукха просмотраш яц, комментариш дукха яц. Цара хӀун до иштта вай зудаберашийн видеош леха а яй? Гуттар а кхин хӀун ду, Ӏарбоша и хьиджаб йоьхна зудаберашийн видеош гуттар а чӀогӀа а лехьош леха яй. ХӀокху видео кхин дукха просмотраш яц, 280 тысяч, подумаешь, 280 тысяч, кхуза 3 миллиона просмотраш йолуш меттигаш яра. Ӏарбоша хӀун до, вай нохчийн зудабераш хаза а ду, машааллах, но Ӏарбошна хазахетарг хӀун ду, уьш кӀай хилар, уьш европейский церан юьхь-сибат хилар, юха и духар лелош хилар, то есть Ӏарбошна гергахь нохчий, и европейский хазалла ю, бусулба дин ду аьлла, и чӀогӀа хазаделла, и ду цара, и сурташ, видеош, иштта. ХӀара йоӀарий шайн Инстаграм. Чеченский волк.